Ҫу, ҫӗртме уйӑхӗсем уяр ҫанталӑкпа савӑнтарсах каймарӗҫ пулин те республикӑра выльӑх апачӗ ҫителӗклӗ янтӑланӑ. Паянхи кун тӗлне республикӑри хуҫалӑхсем нумай ҫул ӳсекен ешӗл курӑка 87 000 гектар ҫинче ҫулнӑ. Ку палӑртнин 86 проценчӗ. Кӑтарту пӗлтӗрхинчен чылай пысӑкрах. Патӑрьел, Каҫал, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле тата Тӑвай тӑрӑхӗсенче ку ӗҫе вӗҫленӗ те ӗнтӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫӗсене паян правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен ларура тишкерчӗҫ. Уяр ҫанталӑкпа усӑ курса республикӑри хуҫалӑхсенче тӑрӑшсах выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Аш-какай, сӗт ытларах туса илес тесен утӑ, сӗтеклӗ апат ҫителӗклӗ хатӗрлемеллине лайӑх ӑнланать ял ҫынни. Иртен пуҫласа каҫченех хирте. Выльӑх апачӗ хатӗрлесси кал-кал пырать. Хальлӗхе 66 000 тонна утӑ хатӗрлеме ӗлкӗрнӗ. Ку палӑртнин 65 проценчӗ. 110 пине яхӑн тонна сенаж хывнӑ. Красноармейскисемпе Елчӗксем ку енӗпе уйрӑмах лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Хирти мӗнпур ӗҫе механизациленӗ май чӑрмавсем ҫукпа пӗрех. Республикӑри виҫӗ районта Куславкка, Муркаш тата Вӑрмар тӑрӑхӗсенче витаминлӑ курӑк ҫӑнӑхӗ хатӗрлеҫҫӗ. Пурӗ 170 тонна янтӑланӑ. Кӗрхи культурӑсем пирки те манман. Акма-лартма 39 000 гектар пулӑхлӑ тӑпра хатӗрленӗ. Хальхи вӑхӑтра патшалӑхӑн ветеринари служби утӑ тата сенаж пахалӑхне тӗрӗслет. Ял хуҫалӑх таварне туса илекенсене пулӑшма кӑҫал 2 миллиард тенкӗ ытла укҫа пӑхса хунӑ. Ҫуррине яхӑн уйӑрнӑ та ӗнтӗ. Укҫана ҫӑмӑллӑхлӑ кредит илме, паха вӑрлӑх, сӗт туса илме ярӗҫ. Тыр-пул вырма вара утӑ уйӑхӗ вӗҫнелле тухма палӑртаҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх тухӑҫ япӑх мар пулмалла. Кашни гектартан вӑтамран 21 центнер пухса илмелле.